chwarter ar ôl gêm di chwarae ar faes tegid glib. Maili i fyny amdani. Ond ni'n beniad clir a chyfle cynta'r gêm i'r tîm cartre. Davies, Chris Thomas. Ceisio i ffasio hi'n ôl, ond mae'r bêl yn syth i Steve Thames! Thames yn rhoi'r Bala ar y blaen wedi 1 munud ar 20. Camgymeriad yn yr amddiffyn gan Chris Thomas. Yn ceisio chwarae allan, ond Henry Jones yn nadu hynny. A Thames yn cymryd i gyfle yn daclus iawn. Jones, edrych am y croesiad. Y peniad yn mynd yn uchel, yn edrych ag allan. Llanelli yn clirio, mor bell, a Nathan Burke! O, mae'n gol arall i'r Bala. 2 gol mewn 2 funud. A mae'r bai ar y golwr. Burke ar ergyd yn syth drwy ddwylo Oliver Davies. Smith. Thames, cyffyrddiad gwych gan y blaenwr i goset. Mae yna opsiynau. Burke yw un ohonyn nhw. Y bas mewn i'r canol. Hayes yn cael ei lorio. Ydy'n gic o'r smotyn. Dyna'r cwestiwn mae Colin Caton yn ei holi. Ond mae'n gerdyn melyn i Hayes am blynio. Allai ddim credu'r penderfyniad yna. Burns, ffynd y le gan Burke. Pas glyfar yw Lwybr Jones. A Jones yn curo Kieran Smith yn llaweru hawdd. Tancock yn atal Jones, a fe gafod Tancock gerdyn melyn yn yr hanner cyntaf. Y dyfarnwr yn mynd i'w boced eto, mae Llanelli lawr i 10 dyn. 10 munud i mewn i'r ail hanner, oedd hi'n dacl sinicaidd. Morris ar cliriad, gynt y Llanelli wrth gwrs, un o golwyr mwyaf profiadol a chyson yr uwch gyngrair. Match ar gic ymlaen yn edrych am Mark Jones. Morris, y golwr, oddi ar ei linell, a Townsend y dyfarnwr yn pwyntio at y smotyn, nawr te pa liw fydd y cerdyn. Melyn i Morris, oedd hi'n sicr yn drosedd, oedd hi'n sicr yn gic o'r smotyn. Jones yn erbyn Morris. Chris Jones yn rhoi llygedyn o obaith i Llanelli yn y gêm hon. Mae'r 10 dyn nôl yn ddi, y Bala 2, Llanelli 1, a hanner awr yn weddill. Smith. Pas hyfryd drwodd i Steve Thames. Thames i'r Bala! Mae'r 2 gol o fantes yn ôl. Llai na 20 munud yn weddill. A Thames yn sgorio 5 gol mewn 5 gêm. Pas hyfryd gan Smith. A mae'r Bala wedi dod o hyd i flaenwr sy'n gwybod lle mae cefn yr hwyd. Burke y capten i Jones. Jones wrth i fodd yn y safle yna yn derbyn y bêl ar ymyl y cwrt. Nawr te, Sheridan i mewn i'r cwrt yn eithon ni hi'n ôl i Henry Jones. Symudiad mor syml, mor slick. Smith ar tafliad, Burke. March i mewn yn gadarn. Mae March eisoes yn llyfr y dyfarnwr hefyd. Mae e'n dweud gafodd ar bêl. Mae Mr Townsend y dyfarnwr yn anghytuno ail gerdyn coch i Llanelli. A maen nhw'n mynd i ofo chwarae 5 munud ôl ar gêm gyda 9 dyn. Jones yn derbyn, yn troi. Mae Burke yno, mae Sheridan yno hefyd! Rhwyd ochr unig i Sheridan, ond mae'r Bala wedi llwyrioli'r gêm yma. Maen nhw'n chwarae'n dda ar faes tegid. Once we scored the goal, I thought we dominated the game, but we shouldn't need a goal to give us a lift, really. Once the goal went in, the pressure came off us, and Stephen Thames scored a great goal when he went through. And then we lifted after that, and then we give a stupid goal away second half. We need to be a lot better away from home. You know, we were poor last week at Newtown. We didn't have anything about us, so it's going to be a really tough game in Aberystwyth next Saturday live on Scoria. So, you know, hopefully we can go there and set ourselves up to get the result that we need on an away performance.